3. Teka lang. Yan o. Practice mo na. Gayan mo ako. Hindi mo mapapasok yan. Dalawang kamay. Hindi, ganun. Dito. Practice, practice. Ganun malakas, matatamaan. Oh, greet mo muna sila. Sabi ko, sige. Sige. Greet mo muna sila. Concentrate. Sige lang. Dito ah. Yan. Ako. Masugatan. Greet mo mabuti. Yan. Yan. Yun. Yun. Takas. 1, 2, 3.